Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adupay ti ibagak kada kayo, ngem diyo pay kabailan nga awaten ita. Ngem inton umay ti Espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti amin a kinapudno. Dinto agsao abukbukod na, dudeket ibaganan to, dagiti nanggeg na, ket ipakaamunan to kada kayo, dagiti mapasamak. Itanok nak to, taidanon nanto ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin ako kwa ti ama. Dahito iti gapo na akinunak nga idanon to ti Espiritu ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Maminsan pa'y siguro nga pumanawak jak to agsublain. Napiatap no quits niya. Mamati kayo ti misteryo. Hello? Nakakita kayo ti misteryo? Nawampay. Nga mamati kayo. Sabali ti milagro, sabali ti misteryo niya. Kasla kuma, anya nagdumaan ti misteryo ken milagro. No ni kumari, kanila kay nakadadya abroad nga nabayagan ka nagsikog. Nga da misteryo ang mapaspasamak, haan? It can happen, mabalin nga maaramid. Nga oray, nga haan nga imposible. Kala ko adamo di abroad tila kay na. Wano, awam mo ditoy, mabalin nga agsikog, adda misteryo, kunatayo amapas, masamak. No milagro, naganak ni Chang nati tatangala. Milagro kunatay mutan ata, data mga bosta balasang lang arodan sa payla, bakit, milagro mutan adatan tahang nga mabalinan. Baketan, dayay, milagro, misteryo. Oray no haan no semi-milagro, no misteryo, no daduma, ti adagitay misteryo ti biyag, nga mapaspasamak, mabalin ang mapasamak, tunggal kanito, iti panagbiag tayo, haan lang ang milagro. Ada, kadagijay kina seminaran mi manen, ada innam kadakwada, nga agsagsagana nga maordenan nga dikon, seminarista. Kaya di ko ang gaputa ijay, iday di mo na nga batsmi, nagpapaaramid kami ti t-shirt, wano uniforme di jersey, ti basketball. Tatada ito'y naudin, nagpaaramid nga mismo di Patters Formation Center, iti uniforme, di tay kasla ko jersey. Kaya ko nami, agpicture tayo nga bats with uniform. Kasi siyempre, dagiti seminarista, siyempre seminarista da, awan bukod da nga lawas, at daman itid da nga mangnamnamadala. Hindi ko an kunak magnaluklukwan, no uniform, no picture, kung kunak mad. Hindi ko an gumabaybaya, kunak, likay yorderan nakman ti t-shirt, kung kuna dagiti seminarista, Bikenemen father, seneal, kung kunada nga lukulukwandak, baka naman kunada, sana all kunada. Gapota seminarista, damas yan, ala kunak, alawan nga rod, kay alaan ti saisyo ken ni Ate Flora, Ate Flong ti awag mi. Dakay nga papadi makamukay mo biyag yun at damal allowance yo kunak. Ay thank you kung kunada mutan. Kakayat ko lang nga iburay mat, kakunak kadakwada, ikararagan dak, ikararagan nyo mo dagi tay followers tayo nga agbuy-buya, tayo so paggapuan na, dahi ta pa nagbuya da, dahi ta bayad ti t-shirt nyo, one father. Nagragsak da, naragsak mo diri inak. Hindi madama ti session mi, agri-ring di cellphone ngam nakapsot ti signal, jay baba, jay unag ti session hall. Di ko ang rimwarak, ngiti ikit ko, awawagak ti ikit. Ni Santa Maria ko na father, ayan mo. Dakti sa bela ikit, kano ka agawid, inton Sabado, tahuay best day jay. Inton Sabado, ta adda pay laeng madamati seminar mi. Dumagas kanto father.
Diya mo ano niya, titid na chocolate na naggapo di abroad, wano anya man, t-shirt, wano anya. Hindi ko ang di magasa, kuna na, Father ni, bingay mo, at grasya ni Apo Diyos. Di bayad di t-shirt nga naigatang, nag-times yak, amo no manuti times na. Tiragsak ko kunak, yes, adaman, itid ko kadagitay seminarista, nagsubli daman no Julayan. Di dyan nga, kung kunan na nga, di dyan misteryo na nga, when you give, haam mo nga limitaran. Kala kumada kayo nga nakafix ti sweldo na, wano allowance na. No daduma ka, agre-relay tayo ang iji monthly nga maawat mo nga paraking ka. Whatever man, pensyon, sweldo, allowance, kita ti business, no na dumag-relay tayo ijay, nakabudgetan, mabutan tayo nga mang kwanta kasla, out of awan budget na ako na tayo. Nung di tayo amunok kanya ti misteryo na, di pa grasya ni Apo Diyos nga agga po sa Bali. Kasi experience ko launay ka wanak, experience ko man sa tikong kunak ka, God is good, amin, amin. Apa yung nga dito ibagbaga tayo, huntat ta ngamin, misteryo ti Trinidad. Amo tayo, inyek-explain tayo, no? Kaya't yung buyaan nyo ta YouTube, at dapat yan i-explain ko, idino niya ti may misteryo. Trinidad, one God in three divine persons, Father, Son, and the Holy Spirit. Ama, Anak, Espiritu, namarkaan tayo dayta. Nakaraman tayo. At dabunyagan tayo nga ubing. Di ko na ni Apo Badi, siya, kordapya, bunyagang ka, itinagan ti Ama, Anak is indelible mark, haanan nga pulos nga maikat. Marka tayo, ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Isugarod nga tonggal umunag kay ti simbaan, no awan ti holy water, no addaman, idepul tayo, itamudo tayo, itinagan ti Ama, no sumrek tayo, ag genuflect, ag sign of the cross, nagan ti Ama, Anak, Espiritu, tunggal aramiden tayo, laglagipan tayo, palpalagipan tayo, tibagi tayo, anabunyagan tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, may sa Diyos, nga addaan ti tallo a persona. May sa ti Diyos, nga addaan ti tallo a persona. Ini-explain pa ni Apo Jesus, siyakin ti Ama, kunana, may sa, naggapuak iti Ama, umayto ti Espiritu Santo, amang pasanto kada tayo, Trinity dayjay. Nalaklak ang awaten, no kas ano ti panangawat tayo, ti Trinidad, ti Ama, ahantay mo mailibak, iso ti namarswa ti lubong. Ngam dati nga naparswa lubong, agtultuloy aginggana iti panungpalan. Tunggal adda maiyanak, adda maimula, adda agtubo amula, nayon ti panakaparswa ti lubong. Ngam agtultuloy matibasol amang sursurot, no naiyanak di taon, si babasol ko na tayo. Ngam babaan kini Apo Jesus, nga nangisalakan, bimaba, nagtutuok, insuro na tayo, natay nagungar imuli, das dagaddasan, Ama, Anak, day tati anak. Babaan ti aramid na, pinasanto na matilubong. Ken ko na idi umuli, idi last Sunday, di na ulo napan nga Domingo, iso ti piyesta tayo, nakimisa kayo ni Apo Dani, anya ti kunana, ibaon konto ti Espiritu Santo, bimaba, iso ti mang paspasanto, kanya tayon. Amin nga aramid tayo, tunggal consecration, tunggal bendisyon, tunggal aramid nga na Diyosan, Espiritu Santo, timang paspasanto kada tayo. Katimis dayto nga misteryo, haan nga adjay langit nga adayo, agtrabaho kada tayo. Uray di tayo makita ngem marik. Oh. Marik-rik na. O, da kayo. Anya nga misteryo. Apaya nga tunggal Domingo ka, hanyo mari na DJ misteryo nga, tunggal Domingo ka, kasla adda mangguyod kanyam nga umay dito'y simbaan. Awan sa amot tao, si kaman Apo Jesus, awan mo dumdumgag.
Haan, di dyan ngayon, no, dahil dumtang ti Domingo ka, jirinam ka kasla maguyod nga mapan. Sino maka-i-explain day jay? Sino makailawlawag? Awan, misteryo day jay. Natunggal no, na aldaw ti Domingon ka, di jirinam ka, awan mo mangibaga uray no, uray nga tanong, no, daduma ka, awan pa'y pagluganam, tila pakilugluganam, awan pa'y pagplitin, no, mabalbalin, pagpagnam, di dyan ngayon magguyugoy, di dyan. Sino ti maka-i-explain? Sa bali mo tan ang awagas ka, intay makimisa di Salcedo ta, addan ni Apo Ropo, intay kita anong imisi, ito, napin mo. Sa bali mga istoryan, sa bali mga istoryan, adata mo tan. Ngam di nga jari nam nga mapangkalat tatapaya, sino ti maka-i-explain? Sino ti makailawlawag? That's a mystery. Misteryo dayay. Hindi pa nagpamilya. No di babae ka nagpungtot, naawatan nila kay na alabayan nyo ni inayon. Happy Father's Day gayam kadagiti amin nga amma, bayan nyo ni inayon kani, agpupudot, kabarbaraan ti ulo na, no nagpakumbaba, dati mangsit ka, na nagpakumbaba, sinot na nga laam ti misteryo, ti Espiritu Santo, agtrabaho king ka, mystery. Kasano nga da misteryo apo ka agsakitak met. No imimbag ka, that's the work of creation. Nayon ti panang parso ti lubong ti panang paimbag, nayon ti misyon ni Apo Isos ti panang paimbag, ti Espiritu Santo iso ti mang paimbag. That's a mystery. Urehang ka agtumtumar. Ala ko natayo, ka natural nga kwatibagi dayta ko natayo. But no inkararagam ka na pagustuhan, hangat nga misteryo dayay. May sapay, uray mo, no ko nam nga, agsakitak mo at Father. Anya ti misteryo na dayay, no addamang ibaga kanyam, kumusta ka, nagpaimbag ka DJ care nga ibagbaga day kabsa mo, DJ panangisakit nga iparpari na day kabsat mo, haan nga misteryo dayay. Iparpari na nati ayat ti Diyos nga dapay lamang isaksakit king ka. Malaksid mo no, mangkukulam ka, wano gamrod ka nga talaga, nag-ugong-gunam, di ka pa'y lamatay, no, kunada ka niya mo, dakis ka mo ilaunay nga taon, awan lamang isakit king kan, nga misteryo day jay. Uray ti maikadwa nga maibasa, in mention na, dinakamat na. Nga niya ti kunanat, nagpintas dati maikadwa nga maibasa, anya dati kunana dati maibasa, nagragsak tayo niya, amo tayo pataudan na ti panagibtur. Panagibtur endurance. No umay ti problema kakabailam nga labanan nga agulimag nga mga mangandor tagtalag ka kini Apo Dios, misteryo dayta. Naggapwan na dayta. Haan nga milagro, naggapwan na grasya ni Apo Dios. Agtrabaho kada tayo. Iso nga rod day iti ko na ni mission na ti sagot kada bunga ti Espiritu Santo nga rod kada tayo daytoy. Ngano dumteng ti problema ka, addapay la mga lalay nga kabsat mo, addapay lamang tulong nga kabsat mo, addapay la ampenem ka, addapay la kinapakumbaba, agtrabaho ti misteryo na kada tayo. Ntatako na tayo, ginuyugoy na kayo nga umay ditoy. Awan nang pilpilit kada kayo, mabalin nyo matang nga umay. Ngam di dya misteryo ti umay mo to'y, ti misteryo ti pan nakaisalakan, dadta. The mystery of salvation, passion, death, and resurrection, dadtoy na santon amisa. Kaalaam manen. No nakafocus ka kanya na umukuok ti ragsak, umukuok ti ginawa, umukuok ti pan nakaagas, umukuok ti waya-waya, no pudpud no di pamatim nga pakawanan na ka, pasanton na ka, umukuok iso dayta, maragsakan ka. Ngam no mo marina mo ti misa, sa bali mo ti focus mo, sa balit silaw di may sa bumbilya, kung ko na nga main, ni nagbaliw di background di cross, kung ko di ka madumdumngag, di ka di pa'y nakapapukis ni Apo Padi kung kunayo mga mintata. Numari na di misteryo na dadta. Iso nga rod nga no agawid ka, anya ti bunga na kanyang ti misteryo.
nga agtrabaho ti Espiritu Santo. Kuna tayo uri adda sakit, adda problema, no adda pay lakabsat nga mangipari na ti dungukin ayat na ka. That's the fruit, bunga ti misteryo. Fruit of the Trinity, the Holy Spirit. No adda pay la kinapakumbaba, no adda pay la agayat king ka, uri no haan nga kakaayat tarupa kada ugalim. Grasya dayjay. Anya mo ti ibunga na king kagapo ta mariri-nam ti panagayat ti Diyos, isu dayjay joy, ragsak, ayat, kabailam mo ti agayat, adda ragsak king ka. Isungor tay sang kakunak nga, kas ano gamin nga maayat mo, kas ano gamin nga agbalin ka nga naragsak, no di mo ammo nga ayatin ni kabsat mo, ti la pampanunutem ke bagim. Ay, awanen Tila pampanunutem ka di pakaitantan ukam nga tao, haang kang agbalin nga naragsak. Ilibas yun to, agpicture ta, cellphone nyo, takitaan nyo no naragsak kayo, no saan. La, ilibas yun to. Ingge, imot nga ingge. Ingge tangsit nga, dahil di na pa mamakawan. Forgiveness. No adda pay la di man no daduma ka adda dijay ri na tayo nga uray maditi maramid na ka umukuuklat ta di pamakawan mo misteryo dayjay. Panangisakit. Kita nyo no adda sakit nga kabsat yo ka no automatic nga diri nam ka adda pay la panangisaki mo misteryo dayjay. The more you give, kunana, kala ko madagito nga grasya ti Diyos, the more nga itid mo ti pakumbaba, the more mat nga umaiking ka, itid damot ti kinapakumbaba. The more nga itid mo ti ayat, the more mat nga agsubli ti ayat. The more nga agbiag ka ti kinapudno, the more mat nga agsubli king ka. The more nga itid mo tabagim, ad-damot nga tulungan da ka. At damo dagiti daduma, di mat dagiti kaaruba tayo no daduma ka. Nagminatay da. Aba, anya nga rod ka, kumusta yung nagminatay? Taltalo ti agsapsapaw. Apaya nga awan man la tumulong, when a father ta, no adda okasyon ka, nakaik-ikay mat. Amo yung tinaikay? Di na pa'y amo umasidag. Nga daytay kala ko imbes nga tumulong ka agpalpaliiw no nakaluto dan. Di na maammo tumulong, di na itid jibagina, into no iso ti adda okasyon na, mariinam nga matamtam na iti tao, tapayahan na mo nga itid jibagina. So nga, the more you give, the more you, kandi, the basic mo ladayay. Kas diya makini Apo Diyos, anya ti bunga no naawat mo, misteryo, mission. Anya ti mission nga itid na. Kuna ni Apo Isusen, ing kayo itin amin a lugar. Pagbalin ninyo ida nga adalak, bendisyon ninyo ti ama anak, iwaragawag, Espiritu Santo, iwaragawag yo ti naimbag adamag. Daya ti mission tayo. Kenhang kay madanagan, tinto Espiritu, ti mangbalide niya, tinaganan, basta mang-validate. Tinto Espiritu Santo, ti mangpasanto, mangpapudno, di jay aramidyo. Adda trabaho tayo nga kastao, ngam Espiritu Santo, ti mangpapudno. Iso nga tunggal agaramid tayo, tunggal ited tayo, day tabagi tayo, ti numariri na tayo ti ayat, agtrabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Numariri nam ti asikin ni kabsat mo, agtrabaho ti Espiritu Santo king ka. No adda pay la umukuok nga kinapakumbaba, agtrabaho ti Espiritu Santo king ka. Katatta ko na tayo, marka tayo ti Trinidad. Si mamarka kanya tayo. Ibiyag mo, iburay mo, patsyam, kuna tayo, diya mo makita, unhan tayo makita nga mariri na. Kasla mo laangin diya mo makita taangin nga umay kanya, kurag lingling utak nga mariri na alata nga adda. Kasi yung mata ti Espiritu Santo, no daduma, nakasirra, ti panagkita tayo, panangri na tayo ti Espiritu Santo, apaya, haan nga agtrabaho ti grasya na. Anya di jay, no haamo nga lokatan, haamo palubusan nga agtrabaho, no napnap no ti tip dem gapo iti insecurities mo, gapo kadagiti pagkurkurangam ka ado ti ibakbakit mo,
narigat, hamo mabigbig. Iso nga nakakabsat gaputa solemnidad ti Trinidad na Santuan at Trinidad. Ri na entay lat takuma, palpalagipan tay lat takuma, bagbagi tayo. Iburburay tay kadagiti kaaruba tayo. No naragsak ka gaputa mariirinam ti Espiritu Santo, ipananam mo kadakwada. Iparinam kadakwada. No napakumbaba ka tagtrabaho ti Espiritu Santo, iparinam kadakwada nga adda kinapakumbaba. No da nagkamali nga kabsat mo kagtrabaho ti Espiritu Santo, ited mo ti pamakawanta marinada. Iso nga kung natayo ka, ayan na ti Espiritu Santo, uwan nga taa, ijay langit, istoryahaan, nakagamur kanya tayo, naigamur tayo keng kuana, naibunyag kanya tayo, naimbilat kanya tayo, haanin nga maikat, ibibiyag tayo. So nga kung natayo, agtrabaho nga tati Espiritu Santo, agtrabaho nga tati Trinidad kanya, uwan, naparswakan, naisalakang kan, ti Espiritu Santo, ison ti mangpaspasanto. Iso ti kuna tayo, kamaudyanan na, no adda ti Espiritu Santo king ka, no adda ti Trinidad kanyam, adda regta. Amoy ti sao nga regta. Yan mo no sa bali Ilocano medya ayam men, naregta ka, oh naregta. There is joy. Nung amin no ragsak ko na tayo ka medyo naragsak ka lang. Ngam no naregta, adda gaganay gayam, adda ragsak na di pa nagtrabaho, uray pa ng misam. Ngam no, awan regta na ka, ti apad na kumakadakayaw. Sta kumamagking ka, Father. Ang lalawang pay, awang pay gaganay ga, adda ganay gay na, adda regta na. No, adda kanyam ti Espiritu Santo, uray di pa nagtrabaho, di balay, yay trabaho, simbaan, komunidad, adda regta na. Tiyan ko na tayo ka, napnuan Espiritu. Nabnabiyag ti Espiritu king kuana. Ala awis kakabsat, rinaan tayo evaluaten tayo met, no kas ano met nga, mariiri natay ka diti Trinidad, adda ka direkta ti biyag ko, adda ka direkta ti panakilangan ko, uray adda sakit, uray adda problema, dapat di puso, sireregta. Nasayaat nga sireregta.